Kasih untuk Anda semua, kasih musik. Alright. Iya, banyak banget orang, Bang. Bang. Kenapa sih lu, Bang? Romana sampai gemeter gitu. Kagak biasa ngeliat cewek cakep apa? Lucu. Ini kita mau kata-katain dulu dah ya. Iya, boleh. Iya, itu buat penonton-penonton semuanya. Sebelumnya saya ucapkan assalamualaikum. Iya. Biarin ntar saya doain yang ngejawab doa salam saya, semoga masuk surga. Yang kagak jawab bagian masuk angin kayak saya dari tadi. Udah cakep banget, kagak mau baju baju ya. Iya. Bu Albi. Katanya. Iya, katanya kan ini katanya warga dari Menteng, iya. Atas RW 05 pengen dihibur nih kok nih. Hibur deh. Kan tadi udah kan sama orang duduk jurus pukul gitu kan. Nah sekarang nih sama kita. Aduh, udah kalau udah. Iya, lu ngapa sih? Aduh, elah kalau ngomong duluan mah mau mandi mulu sama aja. Iya dah, Pok, ya kan. Orang dari tadi kayaknya pengen denger banget lagu Medang, apa namanya, Gambang Kromong. Iya. Iya, aduh, kalau biduan begitu ya. Gue udah di samping. Bagaimana Pak kalau kita menghibur awalnya nih? Ah iya. Nah, kita nyanyi apa? Kembang Berutung. Kembang Berutung. Kalau beruntung kita mau jatuh sama nggak? Oh, makmur. Oke, satu buah lagu untuk Anda semua, Kembang Beruntung. Nah, apa? Mau jatuh. Tak boleh. Ajarin saya, Pak. Dari mana? Habis nonton silat. Apa bertanya? Oh, boleh, Bang. Studi kiranya. Abang putih, engkau tampaknya botol, abang yang anterin. Sayang ah kenapa? Lagi air bawah itu. Iya, hey, hey, hey. Ya tepuk tangan dulu dong buat Endang Jakarta dan Neng Albi. Baik, selanjutnya akan saya serahkan kembali.